Ole masan, muntina um, kana mipite ho jouse, kangailut nau chibai salam kahin bol masa uvin ahi. Tunia isei khom kit diu ahile, athupin, thuhil lhem, ti ahi. Thuhil lhem chu ipi ham, ti ina sei diu ahi. Ole Christian te hi Pathen tahsan cheh, achuteng tahle Bible tahsan cheh, taona mang cheh, pengthah cheh, vangam kai dinga kigot cheh ihiuvin. Ahinla, kihetthem louna thuhil jat chom cheh, geldan jat chom cheh, kinelto sausau le, kihetthem thei talou tamtah um tah jeh hin, mipi ho, lhangsung gamsunga, mipite ho atamjo hin, hoiche pen hi thuhil dih hija, hoiche pen hi adihlou ham ti, iboi diu katahsan jeh in, alhangpi khat, ipi chu thuhil dihlou hija, ipi chu thuhil dih ham ti, chomcha kahin seinom in, lunglut tah a, ana ngailha soh kei dingin, amasan Pakai minin kahin temuvin ahi. Ajeh chu, Bible in ipi iti eihil uvem ti ahile, Timothy thot nina bung 3 chang 16 chun, Pathen in ahaikhum a lekhabu thenga kisun chengse hi, kihilna diu, kiphona ding, kipuijangna ding, chonphat kisinsahna dinga phatah ahi, eitipeh uvin ahi. Hiche Holy Bible hi, eiho a dinga ikihilna dingu, ikiphona dingu, ikipuijangna dingu, chonphat ikisinsahna dingu ahi, ati tah jeh chun, eiho a dinga lamhil ahi. Chuti ajeh chun, iti le hitobang lamhil choi cheh, Bible choi cheh hi, ngaidan jat chom cheh, alampi chom cheh a kiche hitam ti hi, thudoh lentah tah um ding katahsan in ahi. Hijeh chun Rom bung 15 chang 4 a chun, nidang laiya thu kisun ho chu, eiho kihilna dinga kisun ahi ti jong imu uvin ahi. Ole nidang laiya thu kisun chu itobang ham ti ahile Israel te thusim a kisun in, Job te thusim a kisun in, Gideon, Samson, Joshua, ahiloule Paul te ho thusim, seijui te ho thusim, leng te ho thusim, ahile soh ho umdan thusim, mipi ho umdan thusim tamtah Bible a hin akimun ahi. Hiti ho jouse hi nidang laiya kisun chu ahin, tunia ahing nalai, adam nalai, Pathen chate hon isim uva, ihet uva, eiho ikihilna ding uva, ana kisundoh ahi ti hi Bible chun kichensah da ahilou ahi. Chuti ajeh chun tunin idinmun uva kona jong Bible in ipi asei ham ti hi, chea kona ipansah ding u tina ahi. Peter thot khatna bung 4 chang 11 a chun, hiti hin aseiyin, Pathen thusei a chun, Pathen thu bang bangin seihen, ti ahi. Pathen thusei chun, ama deidan dan, agel dan dan in seihen ti hilouvin, Pathen thu bang chat chat chun seihen, ati ahi. Mi jen le aum ahile Pathen in jong thahatna apeh dungjui chun mi jen hen, ti akimun ahi. Tunia Pathen thusei ahile, Pathen Bible a umpa chu isei ding ahi. Umlou, semthu ngaidan ti ho hi, hilou ding ahi ti hi, akimuchen thei in ahi. Hijeh chun Psalm 119 chang 105 na jong chun, nathu hi kakeng dia thaomei in apangin, kalampi din khovah in apange, ati ahi. Pathen thu hi eiho ikeng diuva thaomei ahi. Thaomei chu ivah teng tahle, chena ding, lampi aphalai le, aselai, ahiloule komtong, ahiloule thilse um ti akimu thei in ahi. Hijeh chun hiche Pathen thu hi ikeng ding uva thaomei ahin, ilampi diuva khovah apang ahi. Khovah a chun chena ding le chena lou ding phatecha akimu thei banga chu Bible thu a hi adih le adihlou hi kichensahna ana kimu thei ahi jeh chun, anu apa, alen aneo, ibonchauva Bible thu ihet u angaijin ahi. Chuti louva ahile thuhil lhem, themgao lhem ho chun ipuimang ding u ahi. Chuti jeh chun Bible in ipi asei em ti ahile, Ephesi bung 4 chang 11 na a chun, Pathen in, houbung vesui ding hin, mi thilpeh nga tah apen ahi. Chuchu ipi ham tile, abang solchah aneijin, abang themgao, abang chinghoi kaihoi, pastor, evangelist ho, elder ho, teng tahle, abang kipana thupha lhangsam, missionary ho, chuteng tahle, solchah, Chuteng tahle mihil apeh ahi. Ole hitobang mi nga ho hin Pathen houbung chu avetsui ding u ahi ti hi Bible Ephesi bung 4 chang 11 a chun akimun ahi. Hiche ho loi chun houbung hi phatecha a avetsui a, Pathen thu bang bang a ahil teng tah uva ahile, huimut long le tahsanna kiling dot dot hitalouva, dingdet tah a i um theina ding u le Christa dungchan i phah theina diuvin, Pathen chun abang solchah, abang themgao, abang chinghoi kaihoi, abang kipana thupha lhangsam, abang mihil hina apeh ahi ati hi. Amaho nga hin houbung chu phatecha a avetsui ding ahi ti hi akimuchen in ahi. Ajeh chu thuhil lhem aum jeh ahi. Ole Pakai Jesu Christan jong ipi ana sei em? Satan in ni 40 le jan 40 alhep lai chun hiti hin ana donbut in ahi. Satan, mihem changlhah jenga hing ding ahipoi, Pathen kamsung soh a kona bou chu hing ding ahi tin akisun e, ana tin ahi. Pakai Jesu Christa jong Satan gal ajona ding le Satan adouna dingin ama ngaidan le ama hina power apudoh pon, chuteng tahle apansahna chu ipi ham tile Holy Bible hi ana hin ahi. Hitin akisun e Bible a chun ati jiji ahi. Hia chu tunia eiho Pathen chate Christa nungjuite hon jong ama bol banga chu min ipi sei jongle Bible a hitin akisun e tia ipan laiseuva chu koiman idou jou lou ding u ahi. Hia chu Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang hiding, tonsot a suhling hoi hilou ahi tin Bible a chun eihil uvin ahi. Tia chu Pakai a kingai jing ati ahile, tunin Jesu Christa chu ikom uva mihem melpu a kingaina dingin aumpon, Pakai a kingai jing ati teng tahle, Pathen thu bang banga dinpi, Pathen thu bang banga kingamdet kiti ho hi suhling hoi hilou ding ahi. Hia chu Pakai Jesu Christan jong hitin akisun e ati ahi. Tunin tahsan chate, Christa huhhingpu lengpa a kipom, vangam kai dinga kigong ho hin, hiche Bible hita asei hila em? Bible thusei hiche em, hiche joh kajui ding ahi, ti ho jouse chu koimachan atoh akalkang jou lou ding ahi. Hia chu vangam kai ding ikigot uva ahile, Christa thupeh chu ipi ham ti chu ikituhdet ding u ahi. Amavang leiset a hin mi um um in kium intin, kivangphatna, kikai le kikai intin, kikaida le kihai tante ti ho vang chu thuchom ahi. Amavang Christa pengthahna dihchat neiten vang, Bible thu bang banga hi ihil ding u, ichon ding u ahi ti hi Pakai Jesu Christan jong example eina peuvin ahi. Tichun tuhin igamsung uva hin pastor, evangelist, chuteng tahle missionary, thusei, vahle tamtah aumin. Hiche jouse chu thuhil dih ham, thuhil lhem ham, ti hetna dinga chu ipi bol diu ham? Pathen thu iseisah diu ahi. Pathen thu iseisah uva, amaho thusei chu dih hinam, dih hilou ham ti Bible a proof ibol chitchet ding u ahi. Bible a toh kitoh lou a asei ham, kitoh a asei ham ti chu eihon ikholchil diu hi mipite mopoh ahidan ahi. Leiset chu alhem jong um intin, adih jong um ding mong ahi, ahinla mipi hon ikikhol u angaijin ahi ti hi ngailutna jalin iphatchom khah uleh tia kahin sei ahi. Hia chun nidang laiya kisun ho chu eiho kihilna dinga kisun ahi ati bangin, Solchahte bung 17 chang 11 na chun, amaho chu Thessalonica miho sang chun aphajo uvin, thu chu kipah tah in asang uvin, hichu hina hilou ham ti hetna dingin niseh in Pathen lekhabu a aholtoh jiuve, atin ahi. Hia chu Silas le solchah Paul hi Pathen thusei a ache lhonna a chun, Beroea mite ho chun, Paul le Silas thusei hi adih hinai mo, adih lou hai mo, vechen ute tiuvin niseh in Pathen thu a chun akholtoh jiuve atiu ahi. Ipi dia hiche thusim hi ana kisun ham iti ahile, tunia nang le kei in jong ikho a Pathen thusei a hung ho chu iseisah uva, asei u chu Pathen thu toh kitoh hinai mo ti hi ikholchil diu ahi. Hia chu min asei jouse hi amen mo titi ding ahitapon ahi. Hia chu mi hung jouse jong khosunga kona thuseisah lou ding ti jong hi ibol lou ding u ahi. Ajeh chu, kholjin mi chu phatbol uvin, min ahet lou kah in vantil te jong alutsah thei e tin Bible Hebrew bung 13 chang 12 lama chun akimun ahi. Chuti ahi jeh a chu i khosunga Pathen thusei hung jouse vang hi i seisah teitei ding. Amavang Pathen thu hi hinam hilou ham ti hi eiman i kikhol ding dan in kahen ahi. Chuti ahi a chu, nidang lai a kisun ho, hiche ho kihil le kisun ahi ti jeh chun, Beroea miten Pathen thusei ho chu adih adih lou, phatecha a ana kholchil ji bang uva chu eihon jong tua hi i Bible cheh u i ladoh uva, Pathen thusei hi nai mu, solchah pu, pastor pu, reverend pu, tua nasei chu Bible a hoilai a kisun ham, hoilai a kimu ham neiseipeh o, ti ho hi eihon i doh diu ahi. Hia chu Ephesi bung 6 chang 17 na chu i vet na ahile, lhagao chemjam pan uvin Pathen thu chu ati ahi. Hia chu Pathen thu hi lhagao chemjam ahin, hiche Pathen thu bang banga seilou chun Pathen thusei kahi tina ma jongle thu hel dih lou ahi ti hi akichen in ahi. Hia chu tunia hi Jeremiah chun ipi asei em ti ahile, Jeremiah bung 23 chang 16, 17 a chun hiti hin ana kisun in ahi. Thaneipen Pakai in hitin asei e, naheng uva gao thusei sei a panna bei, kinepna dimset a naumsah jiu themgao ho thusei ho chu ngai hih uvin. Amahon Pakai kamsung soh hilou, amaho lunggila ageldoh thu u, munei thu jeng jeng asei u ahi bouve. Amaho hin Pakai thusei nahsah lou ho henga tatlou helin thu asei sei jeng uvin. Nangho dingin ima thu aumponte, atiuvin. Chule koi hitale, ama lungthim louchalna bang banga kihei le chanja, thilse imacha nachunga hung lhung ponte tin aseipeh uve, atin ahi. Mi louchal Pathen thu nahsah lou ho chu, themgao lhem ho chun, imacha ti hih ve ta chun, atiuvin, themgao lhem hon, amaho lunggel gel, dih asah asah u, mi louchal ho, Pathen nahsah lou ho, kipapana ding chu asei jiuvin, imacha ti ponte, atipeh jiuve, ati ahi. Tunia Pathen nahsah lou ihi kha a, Pathen thu Bible a um chu gelkhoh a inei lou ahile, themgao lhem hung intin, hiche themgao lhem chun, thu jou jou naseipeh ding, thina lampia napui ding ahi ti hi, Bible in kichensahna chu eihil u ahi. Ole tunin, lut thuh deu leu hen, thuhil lhem chu ipi ham, thuhil dih chu ipi ham ti hettheina diuvin. Pathen thu hi, Pathen thu bang banga hil ho chu thuhil dih ahiuvin. Pathen thu in aseina chu, dihna chu, hijongle, chuchu eihon ibol lou u hita chu, ti ho jouse hi adih lou ahi. Vetsahna nang school teacher hin lang, school teacher a chun, Manipur gamsung hi India sunga state khat ahi ti kisei hen lang. Nangin chapang ho nahil teng tale, chapang ho Manipur state hi India country sunga um ahi tia nahil ahile, thuhil dihchat nahin, ajou sei nahi pon ahi. Chapang ho jong pass ding ahi. Amavang nahil teng tale, Manipur hi Burma gam ahitai, Burma a um ahi tia nahil ahile, thuhil vang hi natin ahivangin, nathuhil chu adih lou ahi. Chutobang ma chu Pathen thu bang banga hil ho jouse hi thuhil dih hi mai jin tin, Pathen thu toh kitoh lou, ngaidan, Bible chu isei le dihna chu hijongle eiho hin chi chi ti ho, hilale, ahiloule, hijongle, ahiloule, mahse, igamsung uva, Bible chun aseina chu, hijongle ti ho jouse hi, thuhil dihlou, thuhil dihlou ahina bana, Pathen dou, Pathen thu kal ahiuve ti hi, chulai in kichensahna ihet diuvin kadei in ahi. Ole Bible chun ipi asei em ti ahile, First Corinth bung 7 chang 19 a chun, cheptan le cheptan lou ima hitapoi, Pathen thupeh nit bou athupi pen ahi, ati ahi. Ahinla tulai in cheptan le cheptan lou ima hitapoi ti chu, ten teitei ding ahi tia nasei kha ahile, chong chu nangma ngaidan khat jong hung hithei khat ahi. Hia chun Bible chun ipi asei tam ti ahile, Pindan chungnunga chun Pakai Jesu Christan seijui ho keng asilpeh in, John bung 13, chang 13, 14, 15 ho chu isim ahile. Tichun Pakai Jesu Christan keng asilpeh tan, ipi jeh a asilpeh ham ti ahile, chang 15 na chun, keima Pakai le houhil neiti uve, hichu adih e, keima Pakai le houhil bonin nangho keng kasil ahile, khat in khat keng nakisilpeh to dingu thu ahi, ati ahi. Nanghon nakisilpeh to dinguva vetsahna a kabol ahi, atina ahi. Ahinla tulai chun kisilpeh angaipoi, kineosah pouva ahile ti aum kit tan ahi. Ahile Bible chun Exodus bung 20 chang 8 a chun cholngah ni chu thengtah in nit dingin geldoh jingin, Sabbath ni chu thengtah in nit dingin geldoh jingin, ati ahi. Hijeh chun Mark bung 2 chang 27 a jong, Pakai Jesu Christan, Sabbath ni chu mihem dinga kisem ahi, ti ahung hitan ahi. Ahinla igamsung uva chun Sabbath ni hi Israel te a ding, Juda te a dinga kisem ahibouve ti hi sei aum kit in ahi. Ahinla Pakai Jesu Christa vang chun, Mark bung 2 chang 27 a chun, Sabbath ni, cholngah ni hi mihem dinga kisem ahi, atin ahi. Tunia nang le kei jong mihem ihi. Pathen chate ihiuvin ahi, eiho dinga kisem ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hijeh chun hiche cholngah ni hoiya kisem pan ham iti ahile, Israel te pen masang, Genesis bung 2 chang 1 apat chang 3 chu isim ahile, Pathen in ni gup sungin natongin, ni sagi nin akicholdo pai tan ahi. Israel te apeng naipouvin ahi, cholngah ni kisem hin. Hijeh chun Pakai Jesu Christan mihem a dia kisem ahi ti hi ana dihtah ngei jin ahi. Chuti ahijeh chun Bible chun cholngah ni nit ding ati ahi. Tengle Bible chun Matthew bung 28 chang 18, 19 a chun, nangho cheuvin namtina mi jouse seijui in gasem uvin, ati ahi. Seijui ati teng tahle ipi seina ham itile, Pathen thusei seijui ho chu seijui ahin, Pathen thusei juilou ho chu sei ngailou ho ahiuvin ahi. Pathen thun asei bang banga kipom chet chet ho chu baptize gabol un ti ahi. Pathen thu nilkal, Pathen thun aseina chu hijongle ti ho chu baptize chang jongle phachom lou ahi. Seijui ho, Apa, Cha, Lhagao Theng mina baptize bol ding ti ahi. Ahinla tulai chun baptize tuiya phum ding ahi ti chu phum sese ngailou pi chu me, ithe khum tho le kichai ta chu. Ithin khum tho le kichai chu me, ti ahi kit tan ahi. Nalunghei un lang, kisih un lang, Pa, Cha, Lhagao Theng min baptize bol uvin, ti ahi. Ole, tulai chun lunghei theilou ding chapang naosen jong child baptism akibol kit tan. Hiti ho jouse hi Pathen thu toh kitoh lou ahi ti hi kichensat in Bible a kimun ahi. Bible chun milim anga nakun lou ding ahi ti ahi. Ahinla tulai Christian tamtah chun milim anga kun, semthu, statue, ahiloule jat chom chom sema kuna chibai buh tamtah imu uvin ahi. Chuin tale Bible chun ipi asei ham tile, houbung lamkai chun ji khat anei ding ahi tina ahi. First Timothy bung 3 chang 2 a chun, houbung lamkai bishop chun ji khat anei ding ahi, ati ahi. Chuti chun akisei in ahi. Ahile Timothy thotkhatna bung 4 chang 1 a kona chu isim ahile, Lhagao Theng in kichen tah in thu asei e. Ni nunung lam le mi kimkhat tahsan a kona pullha a, doha le thilha ho thuhil a hung lut ding ahiuve. Amaho set le pha hetna thisa kidep tabang mi phalhem, thu jouse a kona soh ding ahi. Amaho chun kichen akham ui, ati. Thilha thuhil a lunglut ho, mi phalhem ho chun, houbung lamkai chun ji anei theilou ding ahi, atina ahi. Ahinla tulai chun houbung lamkai ding ho chu ji neilou ding ahi ti seiloi tamtah aum kit in ahi. Chuteng tahle Matthew bung 23 chang 9 a chun, vannoi leiset a koima pa nasah lou dingu ahi, atina ahi. Ahinla, tulai chun houbung a Father ti jong aum kit in ahi. Father kiti hi pa tina ahin, Pakai Jesu Christa chun, Matthew bung 23 chang 9 a chun koima Father nati lou diu ahi, ati hi lhagao lam thil a chun. Tahsa ipenna pa chule thuchom ahin, lhagao thil a koima hi atheng chom, ahat chom a kium pon ahi, Father kaitah a um kium pon ahi ti hi ahil ahi. Chuti ahi chun kasopi u le naote ho, First John bung 2 chang 4 a chun, keiman ama chu kahetai la tia, Athu nit lou chu mi jou ahi, asunga thutah umlou ahi, atin ahi. Hijeh chun Christa huhhingpu lengpa kipom ten, athu bang banga ichon diu, athu banga ihin diu ahi ti hi akichen in ahi. Hijeh chun Timothy thot nina bung 4 chang 2na chun, hitobang phat hi hung lhung ding ahi, mihon thuhil pha kicheh chu angai thei lou ding u. Akol un thah tuntun a ama ama lungngaichat dungjuiya thuhil ahin kikhop khom ding u ahi. Mo thusim a hung lamvai ding u ahi, atin ahi. Hijeh chun tulai a hi Bible thutah beh beh seinom talou, seinom keu talou, ahina bana ngai jong ngainom lou tamtah i um tauvin ahi. Chuti chu Pathen thu a um, hiche Holy Bible a um hi, belap thei jong ahipon, paimang thei jong ahipon ahi. Thuphon bung 22 chang 18, 19 a chun, kahettohsah a kaseipeh ahi. Abelap um jongle, gotna kibelap ding, alamang um jongle, khopi thenga lut thei lou ding ti akisei in ahi. Chuti ahijeh chun, Christa nungjui te hon, Christa nung ijui nauva, Pathen langpang ihi diu ham, Pathen thu jui ihi diu ham, ahilouleh, Pathen thu chun aseina chu, hijongle, hitin kibol jongle phanah ta tia ipan diu ham ti hi, ikikhol u angaijin ahi. Ole Satan le Pathen hi kidou ahi lhonin, ama hi hemtu, ahilouleh, hem le thal a kidou ahi lhon pon, thu a kidou lhon ahi. Amani hi iti kidou lhon ham iti ahile, Pathen thusei jouse hi Satan in anelkal ahi. Hijeh chun Satan kiti ahi. Nelkal pa, lungawi lou, Pathen thusei nel nel jing pa tina ahi. Hiche Pathen thusei nel jing kei pa nung chu ijui ham, ahilouleh Pathen thusei sei jui pa chu ihim ti hi, ikivet lhah na diu, ihet them thei na diuvin, neokhat example hin lang katin, Pathen thu a. Pathen thu chun, hona theiga chu naneh ahile, nathi ding ahi, ati ahi. Ahivang Satan chun nathi lou ding ahi, ana ti tan ahi. Tichun Pathen thu chun, Apa, Cha, Lhagao Theng mina baptize, tui a nakiphum diu ahi, ati ahi. Ahile Satan chun, phum sese ngailou, ithekhum le apha jenge, ti ahi. Pathen thu chun, cholngah ni thengtah naneh din geldoh jingin eidiu ahi. Ahile Satan chun, ipi nikho hijongle akhoh poi, idei ni ni hijongle akhoh poi, ati kit ahi. Pathen thu chun, keng nakisilpeh to diu ahi, ti ahi. Satan chun, kisilpeh peh angai poi, kineosah pou le, ti ahi kit in ahi. Pathen thu chun, milim anga nakun lou diu ahi, ti ahi. Ahinla tulai in, ingaisang diu ho, Saint Peter ho, Saint Mary ho angsunga jong akikun in, lukun in akibol kit dan ahi. Chuti chun, Pathen le Satan hi athu a kikal jit jat ahi lhon jeh in, eiho jong Pathen thusei bang banga chon hiuvam, eimaho ngaidan a chon hiuvam ti hi mipi in ikilhen diu angai jin ahi. Ajeh chu thuhil lhem, themgao lhem tamtah asoh tah jeh ahi, chihthei angai e ti hi ngailutna jal a kanam mipite ho henga kahin phondoh ahin. Chua jouse hi mimal hina le, ahilouleh ipi ham khat na jeh ahipon, Bible a um, miten thudih lamdih akimudoh kha le tia, iphatchom kha le tia kahin sei ahin, Pathen in athu isei nai boncha uvin phatthei boh kit tahen. Amen.